Asidiroha madihamu doho dami na siyan Tuhan dewata amata doho siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom manginang, selamat pagi, salam perhorasan. Tak terasa kita sudah sampai di penghujung bulan Januari 2024. Habe natuari do beta baru ada yang manginang ada luar biasa. Amanginang marlujong do ari-ari. Di bahini totong masyatia manangihon hatan itu hatta bohal ni partodiota. Unang mago to ditai alan yak kaulaon siga nupari. Bapak saudara-saudara, di penghujung bulan Januari, firman hari ini untuk kita Rom 14 ayat 10 bidu. Aida ada si panganon manang si inumon harajau ni di bata. Hati gorat do dohot hadameon, dohot las niroha di bagasan tod di parbadia. Sebab kerajaan Allah bukanlah soal makanan dan minuman, tetapi soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita oleh Roh Kudus. Demikian firman Tuhan. Bukanlah soal makanan dan minuman. Demikian nasihat Paulus manakala telah terjadi pergasipan manang di antara jemaat di Rom telah terjadi miskomunikasi, salah pemahaman yang pada akhirnya mereka jatuh kepada sikap yang saling menghakimi, saling menyalahkan. Alanido baina di paingo Apostel Paulus dang soal si panganon marang sinumon harajau de debata. Adong nama dok di istilah Sinoaing halal dan haram. Itu haram, itu tidak boleh kita makan. Mereka yang memakan itu tidak benar dan lain sebagainya. Tetapi Paulus mengingatkan jemaat di Rom bahwa kerajaan Allah adalah soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita. Ayah hamat tong labana molo sa tahatay sol si panganon gabi madabu hita tu pangalahon na say manguhumi tado dongat tan na sotikos tado na sadaan na tikos doho dakalan nasing. Tetapi soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita harajau ni debata ido odulana asa totong ma di bagasan hasit tongan dame doh las niroha hita mangulahon na kalota si ganumari sadarion na manginang. Berusahalah untuk tidak mengejek dan mengicahyak kadongan. Maulo pedang dialang dongammu jagal misalnya te jagal bisa ada manang B2 ya asal mau nang B2 nen. Maulo pedang dipangat dongammu na margota doh na so margota unang gabi pola uhumi ibana. Manang unang gabi merasa honati kos di sidao. Harajau ni dibatas soal kebenaran damai. Dohot las ni roha. Las roham mangat to si panganoni pangamba. Tikos di dok roham dirajumi roham mangat to si panganoni pangamba. Ido na ni dok ni Apostel Paulus. Asa unang gabi hita sama hita manguhumi. Gabi so tubu dame sonang ni roha. Dohot akasilas ni roha. Di tonga-tonga ni pungwata. Holan ala ni pangalaho na si songoni. Nauloy dun nate. Bah, no nga hado. Nasui pang COVID dan habi nasa muraton do. Bapak ibu saudara, satu hari ini di kantor, di rumah, di pasar, dimanapun. Ini bukan semata-mata soal makanan dan minuman. Tetapi soal kebenaran, damai sejahtera dan sukacita. Di kantor, janganlah kiranya kita saling menghakimi. Karena teman kita, saudara kita itu menghidupi suatu prinsip yang telah dijalankan dalam kehidupannya. Unang pola gabi uhumi ibana. Alai dukunglah temanmu itu yang misalnya dia sedang mengalami atau menjalani ya diet makanan dan lain sebagainya. Amaginang di dia pe da dukung maka dongatan na mangulahon akan nadinggani ay nangipe ido na hinalobohon di rohani Tuhane. Tuhan memberkati ya, amanginang satu hari ini di pasu-pasu Tuhan tamahamu. Martua doa karena tu mangihon hata di dipatah. Jala naupiopsa. Amin.